Am Fréijoer, wou alles zur Rou komm ass a mer erëm méi oft de Wee an eis schéi Bëscher fonnt hunn, konnt ee sech och erëm un deene méi einfache Saachen erfreeën, déi ee soss net méi sou wouer geholl huet. Blumme maache Freed a brénge sou munchen zum Schmunzelen a sou hu mer e klenge Concours zesumme mat eisem Biisser Blummeveräin an d'Liewe geruff, fir d'Leit ze motivéieren, hire Virgäertchen oder Balcon mat Sonneblummen an alle Variatiounen ze beplanzen. Aus engem Somkär, sou kleng wéi eng Grimmel, wiisst iwwer Wochen a Méint eng prächteg, wonnerschéi Sonneblumm, un där d'Beien an Insekten den Nektar an d'Polle verzieren a spéider och eis Villercher sech un hire Kären ergetzen. A wien ass net richteg stolz, wa seng Blimmchen sech zu engem aussergewéinlech groussen a schéinen Exemplar entwéckelt huet? A menger Funktioun als Schäffe vun der Ëmwelt wëll ech dem Biisser Blummeveräin villmools Merci soen fir déi flott Initiativ an Zesummenaarbecht. Vill Biisser hu gehollef eist Duerf iwwer d'Summerméint ze verschéineren an duerfir als klenge Merci hoffe mir Iech och mat eisem klenge Gest eng Freed bereet ze hunn. Wo Blumen blühen, lächelt die Welt, hab Sonne im Herzen.